zamanda bar eken, bir zamanda yoq eken. Ekki dene adam, ekisi bir yerge ogorod ekeler. Qavun, qarpuz, bostan, çoq şeyler ekeyler. Soñ er kün saba turıp evlerinden çıqıp, o ogorodlarğa barıp baqmaq kerek, ne oldı, ne qaldı. Soñ birisi barsa, bütün ogorodnıñ içine yıltırap altınlar tüşken. Soñ tiymey o altınlarğa, o altınlarğa tiymey. Evine qaytı. Evine qaytqan soñ, a o biri keliy, O, a bunda neler tüşti, neler bar, altınlar bar, davay bütüni cıyıp alayım da, menimki olsun, dey. Soñ cıyıp alıy. Alıp evine qaytqan soñ, ekinci o bir adam gene ogorodqa keliy, kelse, ne altın bar, ne bir şey. Barıy evine, Ey, sen neçün altınlar aldıñ? Neçün tiydiñ? Bu menim qısmetim edi, Alla maña bergen edi, neçün sen buları aldıñ? dey. Dese, o dey, Yoq, seniñ de degil, menim de, Alla maña berdi, ah, hop seniñ olsun, dey. Soñ bu ertesi künü varsa, ne altını oluy, ne qarpızı qalıy, ne qavunı qalıy, bir şeyi qalmay köripti. Buna deyler açgözlük, onıñ içün birdesiniñ aqqına hiyanetlik etseñ, bile qalıysıñ, dey. Soñ ertesi künü bu adam barıy, baqsa, bütün altınlar bar, al barıy evine bala, çağanen toy, moy, bütün şeyler yapıp, güzel bay olıp yaşamaq qısmet ete. A, ondan soraylar, sen neçün böyle oldıñ, sana bir şey yoq, dese, E, men vardım bir adamnıñ aqqını hiyanetlik etecek edim, onıñ içün Alla maña qısmetimi kesti, mına ondan beter, daa başta yahşı bay edim, şimdi obşi bir şeyim qalmadı, dep ağlap-ağlap evine qaytı.